Once again, sabay-sabay ta. Happy birthday, Tatay Digong, ha? 1, 2, 3. Happy birthday, Tatay Digong! Sipa. Happy birthday to you. Happy birthday. Okay. 1, 2, 3. Sir, worship dance. Ayaw na sa palungan yung kandila. Pag-press ng worship dance, sir, palungan ko sir. Jutay lang tatras gamay. Kanang natin halapit. Para makusog ang bluetooth nato na rin. Kini, okay na ni. Sige, palungan ko sa mga bata, pagkilit sa mo. Okay, let us put ourselves in the presence of God. Ang mga oros, and then the Father, the Son, the Holy Spirit. I love you, Lord. Dear God, Oh, your mercy never fails. thank you so much, Lord, for giving us the strength, my God, My day, to follow your words. your hand. Thank you, God, Lord. From the moment that I wake up, But Lord, sa gihatag ni mo, Lord, katatay ni mo, Lord. oh, I will sing. Bisan pa man, sa among kawadon, Lord, gipukaw ni mo ang tanang tao, Lord. Gipukaw ni mo sila para musuporta sa amwa, Lord. Para suportahan si Tatay Digong, Lord. Salamat, Lord. Inani ka power, Lord, ang imong gihatag sa moron, Lord. Kung makita ni nasayod mi, Lord, hitabo ni tanang, Lord. Nga nasa imong pagtugot, Lord. Ang taman sa mong kawadon, Lord. Gigayahan mi ni mo kahibalo ug panalangin. Bisan pa man sa tanan mga tao, Lord, ginitaba